Hola, bienvenido otra vez. Este es el video número 1, parte B. En esta parte, los sonidos de las consonantes del inglés. Consonantes, consonants. Tenemos sonidos de consonantes que son iguales, otros que son similares, algunos son nuevos y también vamos a hablar de la ñ. Antes de comenzar, hay algunos conceptos nuevos de los que necesitamos hablar. Conceptos nuevos, new concepts. Voiced and unvoiced letters. Voiced and unvoiced. Bueno, ¿qué significa esto? Está en inglés. Voiced significa que si colocamos nuestra mano sobre nuestra garganta y decimos n, na, n, podemos sentir una vibración, a eso se le llama voiced. Pero si colocamos nuestra mano en nuestra garganta y decimos s, no hay ninguna vibración. A eso se refiere. Voiced, hay una vibración. S, no hay una vibración. También tenemos las letras aspiradas, que son básicamente letras acompañadas de aire. Por ejemplo, en el inglés ellos dicen K, K. Entonces esta K tiene más aire que en el español, porque en el español decimos que, K, que, ki, ko, ku. Pero en el inglés es K, ke, ki, ka, ka. Entonces intenten K, ka, ka, ka. A eso se refieren las letras aspiradas. Recuerden, voiced hay una vibración, unvoiced no hay una vibración. K, k. Aspiradas hay más airecito, K, K. No hay aire. Comenzamos con los sonidos de las consonantes que son iguales. Los sonidos que son iguales son p, k, f, g, m, n, s, i. Estos sonidos son iguales. Y estoy diciendo los sonidos. B, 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 b. No los nombres de las letras. Por ejemplo, banana, golf, monkey, hunger. Estas palabras tienen sonidos que nosotros conocemos. Recuerden que nos enfocamos en los sonidos, la pronunciación, no la lectura, porque hay letras que se leen de otra manera diferente a la que la leemos en el español. Entonces, banana, golf, monkey, hunger usan estas consonantes, sonidos de consonantes que nosotros sabemos en el español. Si lo colocamos en el IPA, podemos ver las letras A, banana, golf, monkey, hunger, banana, banana, golf, monkey, hunger. Con la J, el sonido de la J está en la H en el inglés, hunger, y la J suena like G. Esto ya es lectura, pero para que lo sepan, J es juice, H es high, juice, high, como una G. Es como cuando decimos yo. Jungle, juice, jam. Ahora tenemos los sonidos de las consonantes que son similares. Tenemos p, t, k, d, w. Estos sonidos son muy similares, pero hay unas pequeñas diferencias. Comenzamos con la P, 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 T, K, P, T, K. Estas son letras aspiradas que ya sabemos son letras con un poco más de aire. Entonces no es pie. No es T, es T. No es koala, es koala. Estas letras necesitan un poquito más de aire. Estas letras necesitan aire. Ahora tenemos la D, que es un poco diferente. En español podemos decir doctor, dama. Y colocamos nuestra lengua justo detrás de nuestros dientes. Doctor, dama. Pero en inglés, dog. No es
dog, dog. En este dibujo podemos ver que colocamos nuestra lengua casi llegando a este arco del paladar. Entonces sientan con su lengua, si sienten el arco, se pasaron. Entonces busquen esa posición como la vemos en la imagen y traten de decir dog, dog. Y este es nuestro sonido. Dog, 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 dog. Ahora tenemos la W. No es como wa, wa, wa. En el español está abierta nuestra boca. Tenemos que decir la W, pero con esta posición de nuestros labios. Wa, wa, water, water, wa, water. Y ese es nuestro sonido. Ahora tenemos los sonidos, los fonemas que son nuevos. Tenemos U, Q, Q, R, V, Z, J, S, Z, M, M. Estos sonidos son nuevos. Tenemos lady, quit, zebra, vote, three. Comenzamos con la L. En el español tenemos la, loro, lima. La L está justo detrás de nuestros dientes, pero en el inglés, otra vez, es un poco diferente. Si vemos, está como en la misma posición de la D. Digamos la L, pero coloquemos nuestra lengua en esa posición, casi llegando al arco de nuestro paladar. Lady. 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 Y este es nuestro sonido. Ahora tenemos que es simplemente como una K y una W. Quit. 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 Y ese es nuestro sonido. Ahora tenemos R en inglés. En español, esta es una gráfica de nuestra R. Está como atrás de nuestros dientes y en medio. Para la R en el inglés, vamos a tratar de hacer esto con nuestra lengua. Ambos lados están tocando el paladar, pero hay un espacio en el medio. Traten de hacerlo. Incluso pueden meter uno de sus dedos para ver si se crea este pequeño espacio en el medio. Y traten de pronunciarla. Ra, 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 ra. Air, air, air. Air, air, air. Ahora tenemos la V. Es decir, una F y tiene que vibrar nuestra garganta. Virus, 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 virus. Ahora tenemos la Z, Z. En esta igualmente es voiced. Entonces, ¿qué significa? Que hay una vibración. Z, Z. Es como hacer una S, pero nuestra garganta tiene que vibrar. Z, zoo, zoo, zebra, zoo. Ahora tenemos Z, Z, Z. Este sonido es básicamente una sh, pero voiced, que recuerden es la vibración. Entonces hacemos shh y tratamos de que vibre nuestra garganta. Shh, zh, zh. Treasure, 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 treasure. Y ese es nuestro sonido. Ahora tenemos el sonido three. Vamos a colocar nuestra lengua debajo de nuestros dientes de arriba. Un poquito, que salgan un poquito. Que salga nuestra lengua un poquito. Y luego vamos a sacar aire. Y este es nuestro sonido. Ahora agregamos la R. Three, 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 three. Perfecto. Ahora tenemos mother, mother, mother. Este es básicamente como la anterior, pero es voiced, lo que significa que tiene que haber una vibración. Mother, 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 mother. Perfecto. Ese es nuestro sonido. Esta es NG. Lo tenemos al final de muchas palabras. Song. Y para la G no es muy marcada como en el español. No es song, song. La G es
muy, muy suavecita. Song, song, song. Con la ñ no existe en el inglés. Y tenemos algo más que es la glottal stop. Es como cerrar la garganta cuando estamos diciendo una palabra. Por ejemplo, button, mountain, kitten, meeting. Intenten. Button, mountain, kitten, meeting. Y eso es todo. Recuerda practicar muchísimo. Practicar te va a ayudar a que tengas más confianza a la hora de hablar y a que tu boca se acostumbre a esos sonidos nuevos. Este es nuestro texto que teníamos al inicio. Ya que sabes todo esto sobre la pronunciación, escucha y trata de pronunciarlo. The lady thought that it was very nice of you to redo the puzzle. ¿Escuchaste los sonidos que aprendiste? Comparte tu opinión en los comentarios y sigue aprendiendo inglés. Adiós.